Уны сентябрьде ирткен табыгыларда республиканын ал пазы горд өлгөлөрүнүн пастарына ийлик биз кызы табылган. Оларынын 30 наустык жылыр болчалар. Анын арда чебирг октябрьде ирткен правительствонун челинде постуны сургуларынча үнөтүн көрөдүк апаруучарды калган. Аны национальный паза территориальный политика же министерство толдырып, эки күн издере семинар иштикче. Тыгы семинарда пролеры келгендер, бу семинарды уже паслар нах кегим, олар отырчалар, исчилер. Меге тол понятия, мен олар немуны такта пыльчим, но все равно досконально-то парчин пыльбысам. А узкий специалистер, кем он немуму занимается, бюджет, коммунальное хозяйство, аренда землям, он специалист отырчалар, он там конкретный тохс. Вот и стынгыр, говорю, нема ходи тоға на вазлерге. Потому что анын, мен тэ слэрэй дэзэр, а мен слэрдан сурим. Икі күнге темнерген программы хостеры на табылған устық бастығыларына, оларғы көрілген тоқыстым толдырығы прай федеральный паза республик устаныс министерстволары үгрэчелер. Сельсоветерді көп кізі тоғын мен жэн запыстан. Көп зі ходи дерге район уровенді тоқча. Анара, а тоқыстарылырдан елейді. Анара мында полномочилар хостер көп сұрғылар бар. Анда хайбре полномочилар сақ сторондық бар, андық талазығылар барша едеде болса. Хайбре полномочилар район уровеніға, персаларға, хайбрезін артысаларға. Нұғадыңар ол прай ақшы керегінің. Ақша сқынақ үшін бюджеттер амды бір жылғалы алчалар, паза өртің полызығына чарым жылғалы перчелер. Четпенчеткін парысты посқа тоғынларға керектілче. Мынды тізің табыры қалыстығын законларына пілбенчеткін кізе алымнырнылы чығырға келісче.